Uthi uDavide mayebhala, ngiyakumbonga uJehova ngesikhathi zonke, ukudunyiswa kwakhe kuyakuba semlonyeni wami njalo njalo. Umphefumulo wami uyakuzibonga ngoJehova, abathobekileyo bayakukuzwa bajabule. Abesethi mtuseni uJehova kanye nami siphakamisa igama lakhe kanye kanye. Athi ngamfuna uJehova wangiphendula, wangikhulula kulo lonke uvalo lwami. Babheka kuye phezulu bakhanya, ubuso babo abusoze bajabha. Bese yafakaza athi nasi sihlupheki esakhala kuJehova, uJehova wezwa wasikhulula kuzo zonke izinhlupheko zaso. Athi ingelosi kaNkulunkulu iyamisa nxa zonke kubo abamesabayo ibakhulule. Athi izwani nibone ukuthi uJehova muhle, ubusisiwe loyo ophephela kuye. Abesethi mesabeni uJehova nina bangcwele bakhe, ngokuba abamesabayo abasweli lutho. Athi amabhongo ezingonyama ayaswela alambe, kodwa abafuna uJehova